สวัสดีค่ะ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o, teˇ geh le Laˇ hu hkawˇ na laˇ-oˆ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ te chehˇ ve le chi teˇ hkui le. Oˬ, ใครมาเข้าของเขาวะเนี่ย Maˇ te law le. ต้องมีคนเข้าเครื่องอ่ะเนี่ย ปิด ปิด ปิดหน้าต่างนี้ เดี๋ยวแก้ไขนี่แป๊บ Yaꞈ puiˉ Facebook lock laˇ ve le, a lo lo pa g'a htaˇ gaˬ ve awˬ cawˬ ehˉ awˬ yanˇ maˇ hpehꞈ neˬ hpehꞈ-oˬ laˇ. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ. Yiˍ miˉ hu a haˍ le mvuhˇ haw uiˍ jaˇ. Video chi meh, chi a ma te le, jiˇ awˬ ve k'oˆ laˇ ve. Teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. A lo, co paˆ k'awꞈ tawˆ a mawˬ le hk'e te le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi. Tawˆ chehˇ a law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Hkawˇ chehˇ kaꞈ kaˇ nawˬ pa. Hkawˇ chehˇ kaꞈ kaˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ te nyi shaˍ. Haˉ. Kaˇ-oˬ laˇ, kaˇ-oˬ laˇ. Nyi, nawˬ hkawˇ mawˇ hpaw leh law le. Kaˇ-oˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ daꞈ-oˬ laˇ, kaˇ daꞈ-oˬ laˇ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ kaꞈ le. Vaꞈ guˬ te laˇ puiˉ a law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ ceˇ. Chaw k'oˆ chi ma ma loꞈ la mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ngaˬ ve โทรศัพท์ chi mehˍ. Pa haˉ uiˍ jaˇ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ chi kaꞈ. kaˇ daꞈ ceˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. Yaꞈ puiˉ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ hkawˇ kaꞈ teˇ geh g'a na k'ai tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le kaˇ daꞈ ceˇ le. Hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ le. เชียงราย mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le, ceˇ haiˉ hpawˇ le. Hk'e le k'awˇ chi g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ jaˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ ceˇ maˬ aˬ. Mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve mvuhˇ yeˬ ceh mehˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ chehˇ ve le chi teˇ hkui le. Mvuhˇ oˇ ve keyboard te kuiˬ yoˬ maˇ. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chaˆ te ve k'oˆ pehꞈ nawˬ yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le suhˍ ha g'aˇ hpaˇ awˬ lawn le. ชัดเจนมากครับ ceˇ le, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ. Hoˇ iˉ faˆ daꞈ hpawˇ kaꞈ teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yoˬ le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Dawˇ iˉ puˍ muiˬ chaw yaꞈ nyi ตำบลแม่สาว hpawˇ naˆ tsuhˇ vaˇ si ca joˇ k'awꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ yaꞈ puiˉ. Mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve le, hk'a peu-eˬ g'a hoˆ pehˍ peuˬ-a ve le. Teˇ hkui chehˇ chehˇ leh teˇ pawˆ teˇ gawˬ-ehˍ te k'ai laˇ mawˬ, naˆ hoꞈ-ehˍ te k'ai laˇ mawˬ law k'o kaꞈ le, taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ le. Aˬ miˍ suh ve maˇ heˆ kaꞈ internet maˇ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ le. Kehˬ le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ. Chaw nyiˇ ceˇ meuˇ laˇ. Hk'a dawꞈ daꞈ meuˇ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ leh awˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ leh nyi hpawˇ nyi hpawˇ, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˇ k'ai, awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ te leh awˬ hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn te leh awˬ hk'a dehꞈ maˇ k'ai le. Hk'e kaꞈ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e, teˇ haˉ le hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ maˍ daꞈ gaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le loꞈ la ve kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Kawˆ kaꞈ kawˆ jehˇ le te a ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ lehˬ le kawˆ kaꞈ kawˆ jehˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh htawˇ kaꞈ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le รายการ teˇ maˬ yoˬ. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ haˉ le le yuˬ veu laˇ leh le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ na g'a laˇ sheˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ kaꞈ vaꞈ gu te laˇ ve htaꞈ pa taw, laˬ leh ve le saꞈ ca hkaˇ bawˇ le, teˇ hkawehˇ naˍ riˍ kaꞈ k'ai la yoˬ law le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ Teˇ g'aˇ le le laꞈ naw peuˬ ehˉ awˬ na paˆ awˬ juˆ taˆ laˇ tuˬ ve le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ peuˬ a laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ le saꞈ ca hkaˉ bon a. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te laˇ cawˇ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ kaꞈ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ naˉ. Oˇ lawˉ teˇ hpawˇ e. Awˬ lawˉ teˇ hpawˇ e. Awˬ lawˉ teˇ hpawˇ le, awˬ lawˉ teˇ hpawˇ. Awˬ lawˉ teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hpeꞈ htaiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ Voice Thailand hpawˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law gu veu laˇ ve yoˬ le saꞈ ca hkaˉ bon a. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh na leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawˉ pui teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn naˉ. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ le chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ law teˇ law saꞈ ca hkaˉ bon a. Nyiˇ law teˇ law k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Covid 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ maiˬ Ceˇ haiˇ ve le Covid 19 awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'e te leh awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hk'e k'o yuˬ laˇ leh, suhˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a mehˍ le cawˇ. Hpehꞈ htawˇ soꞈ k'awꞈ te le. Hk'e k'o hk'e teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui na k'ai loˬ le. Hk'e k'o awˬ lawˉ peuˬ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ te tsuhˇ veu laˇ leh awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve awˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 70% law mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi 21 nyi taˍ leh le 27 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo saꞈ ca hkaˉ bon ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu hehˉ taꞈ ceˇ mehˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ le ngaˬ hui faˍ taˍ cawˇ ve laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le gu hehˉ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ ceˇ maˬ awˬ gaˬ la-oˬ mehˍ le 21 nyi le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ gaˬ la-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le naˍ le. Yaꞈ puiˉ taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu hehˉ leh faˍ taˍ cawˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Te heˍ laˇ. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ jaˇ hk'aw ma yaꞈ puiˉ te heˍ laˇ. Yeˇ yuˬ laˇ. Kawˆ kaꞈ kawˆ hk'e le. Mvuhˇ htehˆ jaˇ ngaˬ kawˆ a k'o. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le yaꞈ nyi 21 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ k'o gaˬ kaꞈ gaˬ la-oˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ yaꞈ hpuiˇ saˍ sai teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ lonˉ g'aˇ hteꞈ laˬ k'ai chehˇ ve le chi teˇ hkui le mvuhˇ haw kaꞈ hehˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ haiˇ ceˇ maˬ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง le จังหวัดตาก hpawˇ กำแพงเพชร hpawˇ hk'a gaˬ le gu hehˉ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ 70% te leh 80% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui a lo Messenger hpawˇ kaꞈ Messenger le, k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Maˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yaꞈ puiˉ chi le awˬ yanˇ g'a hkehˍ daꞈ ve, a ma te le k'o awˬ baˬ kaꞈ bawˇ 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 te laˇ k'o สมาธิ maˇ daꞈ-o le. Kawˆ kaꞈ chi chi kawˆ te k'o, a le ngaˬ hui yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ le โควิด hpehꞈ ve le, 10000 leh awˬ hk'e 919 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce le. 10919 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ hk'e 143 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Chaw suh ve kaꞈ 143 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o 10919 g'aˇ ve chi awˬ hk'e awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve chaw 10 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve kaꞈ 422 g'aˇ le cawˬ maˇ sheˍ law mehˍ le. Awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 15,105 g'aˇ gaˬ-oˬ yoˬ le. Teˇ laˬ kuiˬ gaˬ-oˬ mehˍ le. Teˇ laˬ kuiˬ le. Nyiˇ laˬ gaˬ-e tuˬ ve awˬ ngaˇ sehˉ teˇ chaw naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ-a ve caˇ laˇ pawˇ daꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ ve le shaˍ ca hkaˇ bon-a le. Le hk'e k'o k'awꞈ k'ai le teˇ maˬ le vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ puiˉ haˉ chaw le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ le, Ceˇ maiˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi laˇ sheˍ le. Ceˇ maiˍ chi hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 25 g'aˇ cawˬ lawˬ le. 25 g'aˇ Ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh 25 g'aˇ ve chi awˬ hk'e 21 g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve Ceˇ maiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ต่างจังหวัด lo k'awꞈ laˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o 25 g'aˇ ve hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Caˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ ve kaꞈ ciˉ hto piˇ yaꞈ nyi hk'aˬ ma gaˬ ve Ceˇ maiˍ ve. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ Yaꞈ puiˉ a chaw ha k'aˇ tuˬ cawˬ jaˇ le yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a. Hk'e k'o 25 g'aˇ tehˆ g'a ve chaw le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve shaˍ ca hkaˇ bon nawˬ a k'oˆ piˇ-a loˬ le. 25 g'aˇ ve chi awˬ hk'e le hk'e k'o awˬ hk'e บริษัท CM tehꞈ k'oˆ ve le, CM เชียงใหม่ Frozen Food k'oˆ ve naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a hpeuˇ สารทราย awˬ hk'aw lo ve awˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e Center Fresh lo kanˉ te chehˇ ve เจ้าหน้าที่ le. Hk'e te leh พนักงาน naˉ hk'e te leh yawˇ hui mawˇ le, mawˇ kaꞈ kanˉ te leh awˬ hk'e Promenada le สาขา ร้าน Wine Connection tehꞈ k'oˆ ve le. Promenada naˉ oˇ ve ร้าน mawˇ awˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve เจ้าหน้าที่ chi chaw paˉ kaꞈ te oˇ paˉ kaꞈ te ve law chi hk'e te leh Promenada hpawˇ ve เจ้าหน้าที่ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ nehˉ daꞈ k'ai lawˬ le. Hk'e te leh shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o le, ตำบลสันกำแพง le, ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ Ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o บริษัท PPS Concrete, a hpeuˇ สารภี awˬ hk'aw cawˬ ve Ceˇ maiˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ lawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e หมู่ shehˆ le ตำบลสันทรายน้อย kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ hk'e k'o, a hpeuˇ สันทราย awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e k'o hk'e hkawꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e หมู่ hkawꞈ le ตำบลชัยสถาน le, อำเภอสารภี teˇ hk'aˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh suhˍ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e ตำบลป่าตาด awˬ hk'aw lo le, คอนโด le, oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve yehˬ k'a le, oˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve Ceˇ maiˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hiˉ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ taˉ leh k'awꞈ pehˉ daꞈ la ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e laˬ kuiˬ maˇ shiˍ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ. Hk'e k'o hk'e ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ awˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ 25 g'aˇ yoˬ le. Chi le yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh Ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ g'uiˇ k'ai le, vaiˇ vaiˇ ve awˬ hk'aw lo. Ceˇ haiˇ hpawˇ lo kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ le. Ceˇ haiˇ chi hk'a peu-eˬ ve 21 g'aˇ law, chi k'awꞈ taˆ la le, 21 g'aˇ. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve awˬ hk'e 20 g'aˇ. Hk'e te leh ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 3319 g'aˇ yoˬ le. 3319 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui gu na g'a ve kaꞈ 2996 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 285 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve nyiˇ g'aˇ cawˬ lawˬ mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ. Chaw suh ve nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ceˇ haˉ loꞈ le nyiˇ g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e, nyiˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e k'awꞈ pawˆ law k'o 38 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le ceˇ haˉ kaꞈ. Yaꞈ nyi chaw suh ve le mehˍ sehˉ awˬ teˇ g'aˇ leh mehˍ caˇ awˬ teˇ g'aˇ mehˍ le. Ceˇ haˉ hpawˇ naˉ le mehˍ sehˉ awˬ teˇ g'aˇ leh ceˇ haˉ awˬ teˇ g'aˇ ceˇ le hk'e k'o nyiˇ g'aˇ suh ve naˉ le yaꞈ nyi ceˇ haˉ hpawˇ le. Hk'e k'o 21 g'aˇ ve laꞈ hk'aˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi shaˍ le. A naˍ โควิด pehˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ le. อำเภอแม่สาย chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ ceh law le. Teˇ g'aˇ ceh law. 11 g'aˇ le, 11 g'aˇ. Mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ keu a leh, 11 g'aˇ. Hk'e k'o อำเภอเมือง kaꞈ shehˆ g'aˇ. Hk'e k'o อำเภอแม่จ๊าด kaꞈ shehˆ g'aˇ law le. อำเภอพาน kaꞈ teˇ g'aˇ. อำเภอแม่ฟ้าหลวง kaꞈ k'awꞈ laˬ law mehˍ ve teˇ hpaˍ le. อำเภอแม่ฟ้าหลวง kaꞈ nyiˇ g'aˇ law le. Hk'e k'o hk'e awˬ kaꞈ nu ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ chi pa taw hk'a peu-eˬ pawˆ law k'o 21 g'aˇ yoˬ le. Ceˇ haˉ hpawˇ ve le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve hk'a peu-eˬ ve a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi a le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Ceˇ maiˍ 25 g'aˇ le, ceˇ haˉ awˬ 21 g'aˇ le. Maˇ tuˉ k'o maˇ peuˬ daꞈ jaˇ law le. Hk'e k'o พะเยา hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ saˍ caˬ. Nyiˇ g'aˇ law le. จังหวัดน่าน จังหวัดน่าน yaꞈ nyi chaw naˬ suhˉ maˇ cawˬ law mehˍ le. Tuˬ nyiˇ law le, ศูนย์ hpehꞈ law mehˍ le. Peuˬ aˉ leh จังหวัดแพร่ 10 g'aˇ, ลำปาง hpawˇ hkawꞈ g'aˇ, ลำพูน 39 g'aˇ. Oˇ shu aꞈ kehˉ maˇ law mehˍ le จังหวัดลำพูน le. Peuˬ aˉ leh แม่ฮ่องสอน k'awˇ g'aˇ ce mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ kaꞈ saˍ caˬ hkaˇ bon mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh miˬ paˆ ve ceˇ, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve hk'e te leh, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo paw hpaw k'oˆ ve naˉ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpawˇ le g'a ga daꞈ ve hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le, paw hpaw awˬ moˍ kaꞈ loꞈ e leh g'a ga piˇ chehˇ ve chi teˇ hkui sehˆ a hpeuˇ ceˇ ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˇ loꞈ la miˬ paˆ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve le. Le sehˆ a hpeuˇ ceˇ le, Laˇ huˍ yaˇ naˍ maˇ heˆ naˍ tuˉ k'o chaw kaꞈ maˇ bvuhꞈ mawˬ le. Maˇ suh le. Le, hpaw laˇ tuˬ yoˬ le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Le Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ suh a ceˇ le, saˍ caˬ hkaˇ bon dawˇ haˍ law le Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ k'o le. Hk'e k'o le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ mehˍ. Nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui อำเภอไชยปราการ อำเภอฝาง leh awˬ hk'e อำเภอแม่อาย hpawˇ law le yaꞈ nyi le, sehˆ hk'aˆ le. Aˉ nyi hpeuꞈ la hpawˇ law mehˍ le, aˉ nyi htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 นาฬิกา hk'e htaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ lonˉ laˬ ve ceˇ mehˍ, iˉ kaˆ lonˉ laˬ leh awˬ hk'e yehˬ hk'aw kaꞈ loꞈ e ve law le, yehˬ hk'aw kaꞈ loꞈ e pa taw leh awˬ hk'e chi ngaˬ hui paw hpaw hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ loꞈ e leh g'a ca ga piˇ law, iˉ kaˆ teˇ g'a chawꞈ baˬ piˇ ve le. Hk'e k'o yehˬ kaꞈ paˆ e law le laiˉ g'aˇ. Ca hpehꞈ la puiˉ a Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ kaꞈ saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ lawn k'o, อำเภอเมืองฟ้า hpawˇ le, ไชยปราการ leh awˬ แม่อาย hpawˇ le sehˆ a hpeuˇ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ kaꞈ ca hpehꞈ la naˍ maˇ suh le. บ้านแม่คะ ceˇ le, บ้านแม่คะ law mehˍ le, แม่คะ le peuˬ aˉ leh, หมู่ 1 le เมืองฟ้า awˬ naˉ le แม่คะ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, บ้านห้วยส้าน ceˇ mehˍ le, oˇ ve awˬ hk'e, oˇ ve อำเภอแม่อาย hpawˇ naˉ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai chehˇ ve. Saˍ caˬ hkaˇ bon, yaꞈ puiˉ meh ngaˬ liꞈ sa taˇ teˇ maˬ mawˬ leh a lo le nyi ma suhˍ kaꞈ cehˇ k'ai laˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve chaw yoˬ law le chi kaꞈ hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve naˉ. Ceˇ maˬ chi awˬ hk'e oˇ ceˇ daˇ ve law mehˍ le, ceˇ daˇ ve, yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e สภ.นาหวาย ve รายงาน ve law le, นาหวาย ve le, นาหวาย nawˉ hkiˉ taˆ kuiˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ ve le. Oˇ kaꞈ ve yawˇ hui yaˇ ehˉ le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ a shaꞈ 14 hk'awꞈ e ve ceˇ mehˍ le, 14 hk'awꞈ e ve chi awˬ hk'e มือถือ vuiˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ shu heˍ caˇ piˇ ve le. Shu heˍ caˇ piˇ leh yawˇ dawˇ maˇ jaˇ e leh, chi hk'e te leh awˬ hk'e awˬ suhˍ caˆ le, oˇ nawˬ nehˆ hk'aw ve awˬ suhˍ caˆ piˇ leh, 14 hk'awꞈ e ve teˇ heˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ hpawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve chi le hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le page Facebook hpawˇ vuiˬ ve chi le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Laiˉ g'aˇ iPhone 12 vuiˬ a ve chaw le ci miˉ htiˆ keu a laˇ ve ceˇ le awˬ hk'aw le k'awꞈ hpeuꞈ a nyi ve chaw le mawˇ vuiˬ a ve shaˍ ve hk'e le maˇ suˍ laˇ law ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, online hpawˇ shaˍ vuiˬ a dawˇ k'o le hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ 14 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ le, yawˇ kaꞈ a shaꞈ g'a leh k'ai peuˬ le nyi ma luˬ jaˇ leh dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw ve awˬ suhˍ caˆ chaw piˆ hk'oˆ leh le, awˬ to suh ve ceˇ mehˍ le. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ pa awˬ e yoˬ le, awˬ pa awˬ e le. Awˬ e pa e kaꞈ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hui taˍ nyu geh awˬ le, ca taˍ la ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e maw shawˍ hiˉ chehˇ ve law mehˍ le, maw shawˍ hiˉ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi awˬ hk'e piˇ chaw yaˇ leh le nyi nyi k'o awˬ hk'e นายทุนลุงหลู่ le, hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e piˇ chaw yaˇ law le nawˬ na vaiˇ ve le. Le oˇ hpawˇ chehˇ ve le hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le online hpawˇ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve shaˍ vuiˬ ve law k'o le, maˇ yonˍ g'a ve awˬ ti teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve law k'o taˇ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o, iPhone chaw awˬ muiˬ hpfuhˇ ve le โทรศัพท์ le, laiˉ muiˬ ve le, teˇ muiˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Kaˆ jaˇ hpaˇ lo k'awꞈ hpaw la k'awꞈ kaˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui online hpawˇ mawˇ shaˍ vuiˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a pawˇ a dawˇ leh le, a tcuhˉ oˇ awˬ saiˍ hk'aw ca vuiˬ ve aꞈ kehˉ pawˇ a dawˇ leh le online hpawˇ shaˍ vuiˬ k'o le awˬ leh meuˇ law k'o, a pawˇ a dawˇ leh vuiˬ a ve chaw le, a hpu hk'a peu-eˬ g'a sho peuˬ la ve yoˬ le. Hpu shi ca haˍ te k'o le shaˍ ca hk'a bawˬ, hk'oˆ ve te k'o le, anˇ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ mehˍ le. Anˇ htaˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ teˇ maˬ tawˆ la ve, sa taˇ teˇ maˬ tawˆ la ve chi ha k'aˉ jaˇ le. Ngaˬ hui hk'aw k'oˆ chaw yawˇ hui yaˇ ehˉ le, laˇ htaˇ baˆ ga laˇ ve, hpu nyiˇ hinˉ baꞈ g'a ve yoˬ leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le. Yawˇ awˬ yaˇ chi awˬ hk'e liꞈ hiˉ k'o liꞈ hiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh yawˇ e ve teˇ g'aˇ yehˇ ve ce k'o maˬ hk'e te leh nyiˇ hinˉ baꞈ ga laˇ leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ online, โทรศัพท์ online k'awꞈ shaˍ vuiˬ ve ce mehˍ le. Online k'awꞈ shaˍ vuiˬ ve chi awˬ hk'e maˇ heˆ heˆ k'awꞈ g'a la ce. Ci miˉ htiˆ g'a ve ce. โทรศัพท์ shaˍ vuiˬ ve chi ci miˉ htiˆ nyiˇ htiˆ ehˍ keu a laˇ ve ce le. Hk'aˬ hk'e le le, ha k'aˉ jaˇ le. Chaw yaˇ kaꞈ hpu shi meuꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te k'ai law mehˍ le. Ngaˬ hui mawˇ hawˉ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le chi hk'e taˇ te piˇ le. Shu kaꞈ taˍ naˉ leh le heuˆ gaˇ leh le, vuiˬ a ve htaꞈ pa taw le nawˬ hk'aˬ hk'e te hawˇ a k'o hk'e ve hk'a dehꞈ piˇ le. Maˇ daꞈ maˇ na ve yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ te piˇ le. Taˇ kaꞈ te caˇ ve mawˇ hawˉ caˇ ve chaw le teˇ pawˆ daꞈ ve law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ hawˉ caˇ ve le. Hk'e k'o, caˇ hkeh zuhˬ ve k'o naˉ laˇ oˬ chaw mawˇ hkawˇ law k'o le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hpu shi kaꞈ haˍ jaˇ le, hpu shi hpawˇ kaꞈ ca haˍ jaˇ hk'e k'o awˬ hk'e, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ sha hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, heˍ caˇ hk'awˇ caˇ paˍ kaꞈ chaw peh jaˇ ve yoˬ le. Chaw hk'awˇ chaw naˆ, a shu teˇ ceuˬ k'o chaw hk'awˇ chaw naˆ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ciˇ caˍ hu a ve le. Oˇ hk'e ve aꞈ teˇ g'uiˬ ca hk'awˇ la ve yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ chi awˬ hk'e oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ le. Teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui โทรศัพท์ hk'aw te leh awˬ hk'e mawˇ hk'awˇ daꞈ mawˇ hiˍ daꞈ ve oˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ k'o awˬ to ma lonˉ laˬ leh awˉ k'aꞈ teˇ hkeh lonˉ taˆ ve mehˍ, oˇ hk'awˇ tsuhˇ ve mehˍ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ k'ai daꞈ ve. Teˇ hkui awˬ hk'e online hk'aw le mawˇ shaˉ awˬ hk'oˆ lo ceh heˍ caˇ hk'awˇ caˇ daꞈ ve kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'aˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw liꞈ hkawˇ k'a caˇ paˍ awˬ miˇ ma, sheˍ lo shu awˬ miˇ ma kaꞈ, shu hpu heˍ caˇ piˇ lo le yaw 15 laˬ chehˇ ve le. 15 laˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'o, nyiˇ shehˉ kaꞈ teˇ pawˆ le. Yawˇ kaꞈ oˇ keu piˇ ve ceˇ hk'e te leh awˬ hk'e chi hk'e oˇ hk'e ga laˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ, 15 laˬ ve k'awꞈ hk'awꞈ chehˇ mawˬ le, k'awꞈ na hk'awꞈ chehˇ mawˬ, maˇ g'a hk'awꞈ lo k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'a te yoˬ k'oˆ leh le. K'oˆ gaˇ ve a, shu meuˇ hk'aw chaw kaꞈ meuˇ hk'aw chaw heˍ caˇ ve, heˍ caˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw shu ve awˬ ciˍ taˇ hpehꞈ piˇ le, shu ve awˬ ciˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ lo k'o lawˇ hpaꞈ ve nyi ma tiˉ kaꞈ caˇ cawˬ piˇ naˉ mehˆ lo k'o hk'e maˇ ve le, maˇ ve g'a suh e la ve naˉ, ciˉ ciˉ cawˬ ve g'a caˇ g'a dawˬ cawˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ suh peuˬ e k'o, shu heˍ caˇ shu hk'awˇ caˇ laˇ ve pa taw oˇ hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ jehˬ awˬ laˬ ve mehˍ le. Chi hk'e ve a teˇ maˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ jehˬ awˬ laˬ ve, nyiˇ maˬ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o hk'e, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ jehˬ awˬ cawˬ laˬ ve le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ jehˬ cawˬ laˬ ve. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw jehˬ awˬ cawˬ laˬ ve le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ law k'o, faˍ g'a yeuˉ g'a ve naˉ, fuiˍ pehˍ g'a ve naˉ le, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ maˬ chaw mawˇ hpehꞈ chehˇ la k'o shaˍ tiꞈ hk'a te, nyiˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ la k'o shaˍ tiꞈ hk'a te, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui leh awˬ hk'e lawˇ hpaꞈ a ciˉ uiˍ ve chaw hpehꞈ la k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a leh te le. Yaꞈ puiˉ chi hk'e yuˬ a leh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Shaˍ ca hkaˇ bon a, yaꞈ nyi chaw liꞈ sa taˇ hpawˇ awˬ meh bvuhˬ teˇ law cawˬ k'oˆ ma, nawˉ hk'aiˍ naˉ oˬ k'oˆ ma, k'aˉ le awˬ meh kaꞈ ma teˇ hk'e te meh piˇ naˉ suh. Chi ve awˬ lawn yaˇ nehˬ yaˇ nyu ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ a ciˉ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ chaw yaˇ nehˬ teˇ maˇ heˆ chaw mawˇ kaꞈ Facebook liꞈ guiˇ ve maˇ jaˇ hk'e k'o, Facebook hk'aw le clip video htawnˍ leh, naˍ mvuhˇ naˍ taw e te ve naˉ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ te daꞈ ve laiˉ ceuˬ ve oˇ hk'e hpawˇ htawnˍ leh le, keu ve law ceˇ hk'e te leh hpu g'awˆ ve naˉ le. Nawˬ chi ve a nyi gaˇ law k'o hpu g'a keu laˇ k'oˆ leh oˇ hk'e te ve law ceˇ. Cyber k'oˆ ve laˇ chi teˇ hkui le. Le hk'e k'o yawˇ hui g'aꞈ yuˬ g'a ve naˉ, yuˬ g'a oˬ ceˇ yaꞈ nyi nawˉ hk'aiˍ naˉ oˬ le chi kaꞈ social hpawˇ awˬ meh hk'a cawˇ e bvuhˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui clip video htawnˍ ve maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ haˍ htaw maˇ veuꞈ veuꞈ te leh awˬ ha htawnˍ keu leh le, awˬ moˍ ehˉ cawˬ ve yawˇ le oˇ hk'e te nyi haˉ hk'a nyi haˉ hpu maˇ keu a k'o maˇ mawˬ g'a mehˍ oˇ ve chi le. Awˬ moˍ cawˬ ve hk'e k'o, oˇ hk'aw loꞈ e gaˇ k'o hpu g'a keu piˇ a hpu g'a oˇ piˇ a heꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e te piˇ a k'o loꞈ e gaˬ law k'o le, yawˇ awˬ ha htawnˍ keu a ve naˉ, aˉ poꞈ maˇ veuꞈ veuꞈ haˍ htaw maˇ veuꞈ veuꞈ te leh htawnˍ keu a ve maˇ heˆ kaꞈ, te daꞈ chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ naˍ mvuhˇ naˍ taw e te daꞈ chehˇ ve naˉ le. Naˍ mvuhˇ naˍ taw e maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na te daꞈ chehˇ ve le. Awˬ ha te keu a ve naˍ k'oˆ te keu a ve k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ca nyi teˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ca shuˍ keu peh jaˇ law le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ mawˬ awˬ hk'aw lo suh g'awˬ keu laˇ leh, gaˆ k'ai gaˆ laˬ k'o oˇ hk'e ve awˬ ha teˇ g'uiˬ keu a law le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e ca te keu chehˇ law k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˉ awˬ le chi teˇ hkui awˬ hk'e mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ a laˇ law k'o awˬ hk'e hpiˆ ve yoˬ le. Yaꞈ chehˇ ve chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui leh oˇ kaꞈ loꞈ e gaˇ leh hpu keu oˬ leh awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ loꞈ e leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ vuiˬ yehˇ paˍ, vuiˬ nyi paˍ k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve. Hk'e k'o hk'e leuˉ leh kaꞈ te keu paˍ teˇ hpaˍ law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ naˉ le hk'e k'o, aˉ meh aˉ cawˬ a hpu shaˍ sheh a lo chi teˇ ceuˬ chi a hpu shaˍ sheh awˬ meh bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma shaˍ ca kaˇ bon a. Yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ nyiˇ htehꞈ ve le. Awˬ na teˇ htehꞈ law k'o suhˆ naˉ le awˬ hawˉ teˇ k'awꞈ piˇ laˬ miˬ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Nawˬ haˉ law mehˍ le cawˇ oˇ ve CM chi ve Chiang Mai Frozen Food teˇ hk'aˇ law mehˍ le. Yehˬ kaꞈ daꞈ jeˇ ve le aˬ miˍ toꞈ baˬ piˇ ve le. Toꞈ baˬ e ceˇ le suhˆ leh toꞈ vaiˇ jaˇ law le ceˇ mehˍ le aˬ miˍ kaꞈ haˆ bawˆ pehˍ maˇ g'a ceˇ le iˉ kaˆ maˇ g'a ve suhˆ leh le. Chi teˇ hk'aˇ oˇ ve COVID peh jaˇ leh aˬ miˍ teˇ pawˆ teˇ tuˉ hpehˇ piˇ leh naˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le โทรศัพท์ neˇ hui maˇ shiˍ daꞈ daꞈ ve chaw te loꞈ la laˇ k'o shaˍ ca hkaˇ bon a. Haꞈ piˇ a k'o mehˍ ธนาคาร hpu baꞈ keu a ve mehˍ hk'a peu eˬ shaw mehˉ peuˬ ve k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ law le. Chi ve le taˍ nyuꞈ ปราบปราม hpawˇ le yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le chi ve lehˬ le, oˇ hk'e te maˇ g'a ceˇ. Shu โทรศัพท์ เบอร์แปลกๆ loꞈ la leh neˇ hui haꞈ piˇ a leh le โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือ haꞈ piˇ a leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu a ve hk'a peu eˬ mehˉ peuˬ ve k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mehˉ g'a ve lehˬ le teˇ yaꞈ nawˬ หมายเลขบัญชี shu haꞈ piˇ ve, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ nawˬ ve บัตรประชาชน shu haꞈ piˇ ve, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ maˇ lehˬ, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ รหัส OTP k'oˆ cawˬ le neˇ hui le tawˇ pa haˉ te leh ธุรการการเงิน hpawˇ ca te law k'o le, รหัส OTP k'oˆ ve piˇ laˇ ve le. Oˇ ve ceˇ mehˍ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ piˇ k'oˆ ve law le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve OTP tehꞈ k'oˆ ve, รหัส OTP k'oˆ ve le. OTP le. OTP chi te a ve chi awˬ hk'e nawˬ hui shu aꞈ piˇ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui โทรศัพท์ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo feu laˇ mehˍ le yawˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui chi hk'e โทรศัพท์ ngaˬ hui ve shu ca hk'awˇ hpaw loꞈ la k'o kaꞈ, yawˇ k'oˆ laˇ ve, chi ve lawˬ laˇ ve nawˬ oˇ ve aꞈ piˇ hpehꞈ laˇ maˇ piˇ leh hpehꞈ laˇ k'oˆ leh le. Hk'e k'o oˇ ve piˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve awˬ hk'e kaꞈ shu yehˇ la ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e nawˬ ve ธนาคาร caˉ daꞈ ve บัญชี teˇ hpaˍ law k'o shaˍ leuˉ leh kaꞈ piˇ maˇ hpehꞈ. A ma te le k'o, shu loꞈ e gaˬ ve le hpu hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Leuˉ leh โทรศัพท์ chi chi beuꞈ ธนาคาร maˇ k'ai tuˬ loˍ le, app cawˬ ve ธนาคาร teˇ maˬ le le kaꞈ le. Hk'e k'o neˇ hui โทรศัพท์ chi kaꞈ le naˇ cawˬ hk'a dehꞈ lock k'oˆ ve law le. Chi teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ le shu hpu ธนาคาร awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'aw yuˬ k'ai g'a ve le. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve yaꞈ puiˉ shaˍ tiꞈ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ ve le. Ngaˬ hui โทรศัพท์ paˆ awˬ leh luˬ leh dawˇ leh dawˆ cehˬ a leh awˬ hk'e, teˇ hpawˇ k'o hkuˇ poˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve sim oˇ kaꞈ ca k'aˉ leh awˬ hk'e, memory card teˇ oˇ kaꞈ ca k'aˉ leh oˇ ca g'oˆ baˬ ve, oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ. Hk'e k'o oˇ ve ca g'awˆ baˬ law k'o shu chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ pawˆ law k'o, nawˬ ve โทรศัพท์ awˬ piˍ maˇ cawˬ laˇ, awˬ piˍ keu cawˬ k'o yawˇ ka la ma le, ka la ma maˇ heˆ law k'o hk'e mawˇ teˇ g'uiˬ pa laˇ hpehꞈ a mehˍ. Hk'e k'oˆ leh oˇ hk'e ca vuiˬ la law k'o shu nawˬ hui sim kaˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ ca k'aˇ sim kaˆ teˇ g'uiˬ maˇ cehˬ e le. Memory kaˆ teˇ g'uiˬ maˇ cehˬ e law k'o hk'e nawˬ hui ve hk'awˇ mvuh kaꞈ cawˬ law k'o shu k'awꞈ yuˬ k'ai la ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ e law k'o chi beuꞈ teˇ co e a sheh ngaˬ nyi a k'oˆ meuˬ ve naˉ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ le teꞈ chiˉ maˇ heˆ ngaˬ nyi a ceh nyi geuˇ a dawˇ leh awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ ha naꞈ taw mvuhˇ te te leh te daꞈ leh htawꞈ keu a k'o oˇ k'oˍ g'awˆ baˬ k'o shu teˇ pawˆ computer hk'aw k'awꞈ yuˬ keu leh k'awꞈ hpehˇ daꞈ k'ai la ve le. Oˇ hk'e teˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui โทรศัพท์ loˍ paˆ awˬ ve kaꞈ le, a yeˇ uiˍ jaˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'awˆ gu a taˍ mehˍ le. Ngaˬ hui paˆ leh dawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˇ dawˇ le. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ law k'o, a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ bvuhꞈ keu a ve chi shu k'awꞈ hk'aw g'a ve le, shu k'awꞈ hk'aw g'a ve. Chi beuꞈ chaw ceuˬ jaˇ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon a ma te le k'o chaw yaˇ chi kaꞈ cuˇ yiˍ awˬ hk'e mvuh ve htaꞈ pa taw le, hk'awˇ mvuh teˇ hpaˍ ca htawˆ yuˬ puiˉ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o technology ceuˬ jaˇ, computer ceuˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o shu mawˇ ve Facebook kaꞈ hack ve ceˇ le. Yaꞈ sheh ngaˬ Facebook kaꞈ shu hk'aw k'ai-oˬ leh dawˇ ve hkui tcuhˉ kaꞈ nyuˇ ehˍ k'ai laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ g'a awˉ lawˉ teˇ maˬ shu yuˬ k'ai laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ. Ngaˬ ve Facebook awˉ lawˉ teˇ maˬ taˍ ve law k'o le. Hk'e k'o chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve mehˍ le. Naꞈ mvuhˇ naꞈ taw e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ taˇ keu cawˇ law le โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui โทรศัพท์ kaꞈ shu a naꞈ mvuhˇ naꞈ taw e kaꞈ taˇ ngaˬ piˇ ceˇ le. Hk'e k'o neˇ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน 13 mehˆ chi le shu a naꞈ mvuhˇ naꞈ taw e taˇ piˇ k'oˆ ve law le. A yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ. Neˇ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpfuhˇ baꞈ keu a ve mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˆ peuˬ la ve le. บัตรประชาชน shu a htawnˍ piˇ ve le, ลายเซ็น kaꞈ hk'a lehꞈ te keu a ve law k'o shu oˇ ve บัตรเครดิต teˇ g'uiˬ ca te la ve naˉ, บัตรเครดิต te leh awˬ hk'e mawˇ ca nyiˉ yuˬ e ve le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui leuˉ leh kaꞈ awˬ kaˍ nu nawˬ hui oˇ ve บัญชี teˇ g'uiˬ teˇ pawˆ teˇ kaˆ piˇ a law k'o shu a aꞈ piˇ ve hpehꞈ mehˍ le. Oˇ ve nawˬ mawˇ ngaˬ ve nawˬ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ hk'e k'o le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ teˇ lawˬ g'a k'awꞈ kaˇ ve k'oˆ ma, สำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ le, ครอบครัวและความมั่นคงของมนุษย์ k'oˆ ve yoˬ laˇ. สำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ พม. k'oˆ ve le. Oˇ hk'aw kanˉ te chehˇ ve ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ law ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Shu oˇ ve รัฐบาล ga laˬ ve hpu เงินกลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve oˇ ve ga laˬ ve chaw yawˇ hk'awˇ caˇ k'ai peuˬ law ceˇ. 13 laˬ law ceˇ. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi toˉ k'o yuˬ g'a-oˬ le awˬ shehˍ hpaˇ le ceˇ haiˉ chaw law le. Yuˬ g'a leh k'awꞈ g'aꞈ cehꞈ na piˇ ve chaw, nawˬ hpu chi ma ma yuˬ leh a ma te ve le k'oˆ piˇ ve chaw, yawˇ k'oˆ leh le, maꞈ tehˬ te peuˬ ve ceˇ, online hk'aw maꞈ tehˬ te ve ceˇ. Maꞈ tehˬ te ve chi kaꞈ chi beuꞈ chaw le mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh teˇ geh mui a leh te g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Online hpawˇ maꞈ tehˬ te ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o shu awˬ moˍ g'awˬ keu laˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ nyi le, awˬ moˍ g'awˬ keu laˇ ve kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw e taˇ loꞈ e le awˬ lawn k'o, maꞈ tehˬ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ keu laˇ k'o, nawˬ aꞈ awˉ lawˉ htaˇ k'o yawˇ kaꞈ nawˬ aꞈ biˬ ve naˉ le lawˇ ve naˉ, nawˬ aꞈ g'a tcuh laˇ ve. Chaw chaw g'a laˇ k'o hk'aˬ hk'e le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Ngaˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a caˇ laˇ k'o chi ma g'a piˇ dawˇ k'o g'aˇ hteꞈ vaˇ k'ai ve le. Maꞈ tehˬ awˬ te ve k'oˆ ve chi awˬ chi teˇ co e ngaˬ a shaꞈ kaꞈ awˇ ngaˇ chi gaˬ la-oˬ le. Maꞈ tehˬ te leh paw sha ve k'oˆ chi awˬ hk'e maˇ mawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e haˍ suhˍ g'awˇ suhˍ leh awˬ hk'e hk'e hk'awꞈ k'oˆ e le, yawˇ hk'aw suhˍ ve naˉ. Hk'e hk'awꞈ kaꞈ pawˍ e ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e hk'awꞈ k'oˆ e awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o awˬ hk'e jeˬ tcuhˆ suh ve le. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Yehˬ k'a teˇ yehˬ teˇ k'a kaꞈ hpehꞈ haˍ suh ve le. K'o le ngaˬ hui maꞈ tehˬ awˬ k'oˆ ve chi awˬ yiˇ caˆ ve ceˇ mehˍ le, naˆ chi awˬ yiˇ caˆ ve hk'a shuˍ ceˇ. Hk'e k'o le taˇ ca lawˇ a nyi le. Chaw yaˇ chi teˇ pawˆ g'a k'o nyiˇ pawˆ k'awꞈ g'a, hehˉ dawˇ k'o shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ shu e k'o, a shu a ve a ciˉ k'awꞈ te hk'awꞈ a haˍ k'oˆ k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ te, awˬ leh meuˇ law k'o lehˬ le tawˆ la maˇ gaˬ ve yoˬ le. Maꞈ tehˬ htaꞈ tawˆ la maˇ gaˬ ve le. Pa haˉ lonˉ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui maꞈ tehˬ awˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e เล่นการพนัน k'oˆ ve hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o maꞈ tehˬ liꞈ guiˇ ve k'o, liꞈ guiˇ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ dawˇ leh a hk'e le liꞈ guiˇ a dawˇ ve naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ guiˇ ve dawˇ ve pa taw, g'awˬ liꞈ guiˇ k'ai liꞈ guiˇ k'ai k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'e a yiˇ caˆ e ve le. Awˬ yiꞈ caˆ e ve, awˬ yiꞈ caˆ laˇ law k'o, jehˇ gaˇ kaꞈ k'awꞈ jehˇ maˇ g'a. Awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o hk'e k'awꞈ jehˇ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o ngaˬ hui cawˬ ve teˇ ceuˬ le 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 hk'a peu-eˬ shu peuˬ la ve, aˬ miˍ yehˬ toꞈ ve chi awˬ hk'e cehˬ hkuiˇ leuˉ a laˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh awˬ hk'e maꞈ tehˬ awˬ te ve awˬ yiˆ caˇ laˇ k'o awˬ hk'e, teˇ ceuˬ le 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 nawˬ cawˬ ve mawˇ jeˬ aꞈ taˍ leh awˬ hk'e nawˬ ve miˇ yaˇ yeˬ yaˇ k'a peu-eˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ sho peu-eˬ la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ caˇ lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ puiˉ chaw shaˍ ca hkaˇ bon nawˬ ve teˇ maˬ hk'aw kaꞈ ไลฟ์สด te baˬ chehˇ leh caꞈ puiˉ chi chi pa haˉ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'aw miˇ kaꞈ maˇ g'aw laˇ le chi teˇ ca gu a shaˍ le awˬ lawn k'o chi chaw k'aˇ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh chaw maˇ g'a ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ haˉ le ve shaˍ ro keh hk'aˇ suh le. Chehˇ sha, cawˬ sha, piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve. มาไลฟ์สดอยู่เนี่ย เนี่ย เมื่อกี้ยังไลฟ์สดอยู่เลยอะ